IFM News. Lokal. Idol ni Miss Janet Retamal at yung mga idadaulo iti Commission on Population iti Syudad Dilawag nga dati programa iti opisina da para kadagiti ubing nga inawan na teenage mother. Kinanana da iti ket mawagan ti conditional financial assistance yung kasapulan dati mangkidaw iti daktakkel kumapondo tapnon maikangato met ti awaten dagiti maseknan. Yung batad na sana makaumanay ti 500 pesos apang supusop ti pagkasapulan dagiti inna aglalo no kayat damang rugi ti sang kabasita negosyo isut ka po nakalikang gumanda ang mapabilig kumapayat ti programa. Inay na masapula ti panakaiyap sa puyot ti nagkamalian dagiti teenage mother gapo na ta makita na baybayan da dagitoy tapno saan met amamin pinsan na ti panakaiga merda. Dati akyat kwarta iti regional office nga inikantay lang ti support adalang additional inted tayo. Actually, dakdakkel paket inted tayo in-propose tayo nga budget para kalagay kwarta. Kasi datay ti makaamuno ana iti senaryo iti Lawag City. So nga isot pagsasaritaan ni Gapo ti daytoy ket manamnama ang mga ramid dati may sa resolusyon na kumamang iti sanggunyang panlunsod tapno ti kastaket makita dano maaprobaran metlaeng ti pondo nga ang serbi. Kadwa iti 99.5 FM Lawag, Idol John Agustin, Tata, RMN.